belakang hambai. Tini mandai pulinpur ni bisingo khobjak mandai pulinpur ADC constituency ni bisingo khobjak South pulinpur ni mungkri sadu kami chikonsa kami oroni chini bukhukhrong belai khaino bubagran no khasuk nai rok bubagran no hamjak nai rok bubagran no borom rinai rok aboni bagai sing borok bai kok salainya ni phaileka aboni bising tui bubagrani yapai yakaba bubagrani hamjak mani mari borok no kijak yapari kalangkha khotong belai khaino o kamini bukhukhrong active borok bubagrani je kono program bo thango aboni bagai borok rignai kanai risatuyui tiprajak ngui mosang riwoi belai khaino bubagrani misil meeting mosang ri aboni bagai sing belai khaino kha tongthogoi hamjagoi bongni okamiwo जों meeting khlainani ni khaike o meeting khlaimani bisingtoi no chini chikon sa chini yago je manmani khotong tongmani abo जों borok no khotong sasa yapari kalangka ani o kamini bukhukhrong no borok total oro 20 jana tongo o 20 jana no जों oro hamjakmani bubagrani hamjakmani mari जों yapari kalangka boskango जों taibo o kami kaisaya जों jotto amjaino tuino जों taibo program khainai taibo thanjani mariwo chin bukhukhrong phainai emne to thanjani mariwo tongo no oro aboni bagai ang kok kotor saimano je TWF kaisano buri bodol je buri rokni bagai hamkrainayo sara tirpurawo TWF jebabe samung khai tongo anase konase oro kono mohila congress mohila morcha nari samiti IWF rok phaye dokol khaimaniya সংগঠন khaimaya aboni bagai ang jotto bukhukhrong no sanai TWF Tripura Women Federation obo kaisa chini bubagrani sengkrak jeksong जों thyasak जों bubagrani sengkrak jekngi tongnai chini hatai dofano rokha khaitiniwo जों bubagrani logiwo tongnai abon ani saklai hambai joto